Eh bien, bonjour à tous et à tous les amis, c'est Nico Gaming. On se retrouve aujourd'hui pour une toute nouvelle vidéo. Une vidéo qui va changer de la dernière fois. Donc non, ce n'est pas la fin des combats Beyblade Burst. Mais c'est un unboxing. Un unboxing que vous aurez vu dans le titre de toute façon. L'unboxing de la figurine pop Spider-Man. Voilà, donc, elle est là. Dans la série, il y a ça. J'aurais aimé le Spider-Man où le costume c'est un pull, mais il n'y était pas, donc j'ai pris celui-là. Et on va l'ouvrir directement. C'est parti. Donc vous le verrez dans le décor à la place de Jean Erso. Parce que j'aime vraiment beaucoup ce pop. Voilà. Donc voilà, le pop Spider-Man. Ah, il est stylé. Bah voilà. Il est vraiment hyper beau. Ah, vous voyez pas, mais le rouge, il est hyper vif. Ah, et la tête se tourne facilement. C'est peut-être pas un bon point. Et je crois que je vous avais pas montré. Je sais plus, mais je vais vous le montrer quand même. Il a pas de socle, hein, Spider-Man. Le B8, je sais pas si je vous l'avais montré. Bah, maintenant c'est fait. Ouais, c'est beau. Bon, bah voilà les amis, c'était une vidéo très courte. Mais j'avais envie de vous la faire. J'avais envie de vous l'unboxer. Et moi, ça me fait plaisir. La prochaine fois que j'aurai reçu un pop, et bah, je le ferai. Soit je le ferai tout seul, soit j'attendrai d'en avoir un autre pour faire pardon, une plus grande vidéo. Et puis voilà. Bon, en tout cas, les amis, j'espère que ça vous a plu. N'hésitez pas à liker, à laisser un commentaire. Et ciao!